Chiti niphai sirkep arni Langhin constituency keparlo Lachinlangso ahavar arat atum tovar kave pen ajok kesung kachetong nang bangso ajok pen rat atum chingrumsi puthot labangso tovar kasalok ponthu. Labangso ahavar along tovar kave puchot kali, penang an kele le domesen lo kacharli ahem kave sorkar pen keron ahem kelongle. Lapen medical sub center setame kavelang, lapen keso ke-un-e setame tovar kave ajok ja-e pensi keso chepon nang pusi hadak arat atum nangpachinidun. Kardom, Karbi Daily News kelang arat do-an aphan. Non neli kedo lake Langhin constituency keparlo, Langhin ahithi pen kilometer ingkoi ra throksi sose Lachinlangso pu ahavar alongsi do, dok kedo kesung alam kechiniji aphan mate nanglitum athengno kevanji aphansi neli non kanghumrilo. Lapen prapjin pen tovar, me, rihing, medical sub center, mesen lo kacharli, lapen ongdung sorkar pen kipibom a-scheme heihei setame pale-et nangji mate nangsemar pilap nangji pusi hadak arat atum local EM aphan choningri padopon. Phuloni pen Mirseng Hanse report, Karbi Daily News. Netum methang. Labang ke, teman nangkan the ta mini ai si laso atovar ke nanghutbom nangchepanbom aningkan the ta. Government sorkar pen abang ke la vote kevang ahut la tovar nangpiji, sarong nangpiji pusi chak chot chot. Ini ke laso ali ini, job card ason nangpale dodo ma? Nangpalele. Nangpale ta aphrang la pu hut kekre na, la non itum lake bang job card ason lo ho, dak rong an ho la kro rong an lo. La, de, bang netum si chepanbom. Nanglitum ke non, konat asor lo? Hanse rong, Hanse lang. Hanse asor. Te dak nanglitum kopi a constituency lo keparlo pon ke nanglitum aphan? Dak Langhin lo. Langhin lo. Dak. Pine lapu sorkar pen pine eson soni lason kerap longdunbom ma? Longle la tovar la nanghut na chuning ahai, chuning mayu la nanghut choran na. Te dak nanglitum school ahem lapuson dopon ma? School bang ju dak na hala kro rong, dak netum ke ave, Lachinlangso Hanse rong bang. Than bang chevangbom ma? Hadak amat bang la Rongphar master si thanbom hadak ke he. Oh. Tapi nanglitum pini pen ni ko-an bak klem lo ta? Laso tovar he. Oh. Netum ke la ningkan ther ta la rong tin he, dak pu rong phot throk kro rong, Keso rong, Sedeng rong, pen la netum Hanse rong, lapusi netum ningkan ther ta nangchepanbom, nanghutbom, pu pen takbom. Te nanglitum, laso aphuthak sorkar aphan kopilo kipuji ke? Netum puji ke la sorok nangpetang nangpo, van nangpo. Ho ladak ilong dolang kekpik, la sidkai tovar ponpedet, kek phak amat non ta bai ta kaparlo cheterok rok la bai pon atum. Tangte, pen he, hala aphrang tovar ban pekeng kedet. Tangte tovar pen kaprek sorkar pen hemso, lahai lahui nang, kerap nanglitum longlo ma? Longle. Ajat ason ta longle. Longle. Te la barpi barso kedo ahem lapuson sorkar pen kerap pibom laso apot ta long-un-e ma nanglitum? Long-un-e. Ante nanglitum la LAMPS along lapu sang keron pon lahai akejoi pen sang keron pon lason ta long-un-e ma, ma long-un-e? Labang bote la kat kedo atum an ke dak Jaipong si chandunbom. Oh, oh. Ja. Ini ya. Long labang. Oh, oh. Labang. Sang kat ke dolap bo? Kave atum dolang. Kave atum dolang. Kave si ong la. Jat ela. Rong sirkep do. Labangso rong sirkep atum arat atum ke non. Adang itum local EM lo la Narjari sir lo. EM sir lo lasi la Karbi Anglong Autonomous Council along, CEM amat tame. Non mane itum aphan labangso tovar nangpatang asonte pusi itum kachiningri rat mate itum rong sirkep arat atum ta Lachinlangso havar asor kachiningri padopo. Lasi alangliphan tame labangso atovar kedamtang jitu netum aphan nangkeraplo, la, kedamtang labangso, EM Torendra Brahma alangli sitame netum aphan nangraplo sitame alangli sitame pachun kang un-edetlo ne kopilo ne sitame adha anke nangklempilo. Sonasi non labangso akimi a-EM, Langhin a-EM abang sitame netum aphan la rong sirkep ahavar arat aphan nanglang ponra, nanghon ponra labangso atovar nangpamesenpo pusi itum chiningrilo lapen anparta CEM Tuliram Ronghang alangli sitame labangso atovar along nangchelangdunpo pusi itum chiningrilo. Election apor kevang tovar nangpiji ya te lason kechak do seta la jut alote longle ya ta theklongle. Longle.